sa bhliain 2005 bhog íar fres afagach ina Gael Níl Ó Muillir go nuamhrach. Inis, tá sé gobar le cólachtaí úra éireannach atá lorg in Eistearí, America. Tá a gró a brach go thomlan go dé cho héfachtach agus a tá Níl a hain a malú in Eistearí chuig na cólachtaí seo. An rud is mó tá tastal ná cineireacht agus cinteacht. Agus an gnó agam san isis ná cuidir le contacta dír an capital is gá chun dulganí chéad céile chun na teanghbhálacha ceartaí inmh más I Washington DC, nó leis an éireann fiúháin, nó an ggósta hir. Inniu tá Níl a ghlacu le Dushlán uair. €2 milliún a amsú a thógra funiu mara in éireann. Mar fart an obair seo, bhí Níl a taisteal ó chásta go cásta America. Gnáchuid an saoldom na taisteal. Don chuid is mó instantíir seo go hinmheanach. Los Angeles, San Francisco, San Jose, agus níos fidir thuaig go dtí Canada fiúháin. D'arglam le cólacha heile, fuair na chuir le chéile agus gnó a thógáil. I gás na bartnéirí na hinne stóirí seo caitheann siad bheith sásta a dul sa seans an rusca gnó seo a thógáil. Go níomh sé seo fad amach ag deireadh an taobh, go mbeadh ag an beidir déimlíonna, go mbeadh teachtarnáis ard a good inéistíochta. Tá an rusca ard ach beceachach an cúitamh ard má tá siad sásta an rusca sin a ghlacha. Sin go bunúsach an principal atá taobh de venture capital. Gúil daoine sásta a good capital a chur I rusca a mhuil a bhaile le gnóí inmh agus a bhaile brabach bhainteach ar ball. So saoil atá an seo fé láthair in nuamhrach. An cinál gnóir tá ban agamsa leis na bliantanis tá sé nach mór mar an gceanna difriochtaí beaga maidir méad agus tuirt na heagraíochta féin. Tá réimse cliaint agamsa ón Arnall Fuinneamh go dtíon Arnall Idachais. Tá na principal mar an gceanna tá siad ag géirí a go gnóthaí ás, tá siad ag géirí capital aimsú chuna sin dhéanamh. Tensi go dtíon mar go peibli más cólach peibli iad nó tensi go dtíon mar go príomháideach más cólachtaí beaga iad atá tusnamach sa síl. Wa seo stuc Wallertáin nuamhrach. Osclaíonn mar agus seo chula bhaideann ag go láirte sin é le bula an chloig. So mé éiceann tú timpeall feiceann tú na scáileáin, feiceann tú lucht trádála na trádálathe urlár an stuc Wallertáin san sin seanaim seo bhíoh siad an ósacáil bheithe ag seasamh agus bheith ag béchéal dá chéile agus bheith ag tairiscin stuc agus ag ceannach stuc lámh ar lámh más maile. Nis tá sé go hamlan electrónach agus is ála go tá sé le roinn blianta nús agus tá sé bhaid níos éfachtaí le dá réir. Tarlíonn sé go mbíonn gnóthaí an domhain go mbíonn impact mór acu ar cad a tharlaíonn na mar agus seo lá iní nóid iní nóid an seo ina nuamhrach. So mar sin bhíonn spéis thar barta agamsa fé cad a bhíonn na tarlúin seo mar go dtugann sé léargastom ar bhfuil a tarlú ar fud an domhain agus an tumachar atá ag cuasaí domhanda ar iompar an stick bhí sé dul suas nó dul síos. Sa dóigh go dtí le Ocean Energy, tógra sacú ar chásta na héireann a thuirt go dtí na chead level eile. Caithfí Níl capital de €2 milliún a amsú dífa. Tá gá leis an capital, tá géir gá leis an capital, agus legam an a bhéim ar an gcinál nua capital seo tá tasla an capital Fiontraíochta chun cuidir le cólachtaí beaga éirneacha iad héana thógáil agus dul go dtíon chéad céimeile. Gomach an céad Google eile a tarlú in éireann seachas in Silicon Valley. And just give me a once-over that, John. What's the size of the fund, do you know? Last year was 38 million. Bhín plé rialta idir Canasí Ocean Energy John McCarthy agus Níl le í téanach chuneal suas chun data. Those meetings went very well with the Department of Energy. We met the key people from the MHK department who are familiar with the technology, and their key issue is to get a device into the water. Tháinig John McCarthy immerhró ó chara cuitin na bheadring. Bhí sé géirí cabhra áil ag an level idirnáisiúnta. Dairg le leis an ngléas seo leis an gcinál inúla seo
Dariglo Rodégan a Crohu go léir an na tastálacha bhí déanta bhí gobar. Sin ag tuntu fuineh na mara go fuineh letrach. Leis an léisio chur snáb nisce in mus sa bharige. Agus bhí sin déanta leis an lárannad in Ulscoil Chorcaí, agus le tastálacha agus le cuidiú óréaltas na hÉireann le tastálacha dhéanaidir gúan na Gaillimhe. The DUI people, they were very positive in terms of what they wanted to happen. They want to have a success in the sector of the wave energy technology, and they see our device as being one of the key components to deliver that. Bhí an céim sin buinteach go chathaina féin, ach an rud a bhí an asnamh ná an rud critical an capital chuní de hain a thógáil ón startup ó cholacht tusaí go dtí cólacht forbrethe, agus tháinig miseasteach chun cuidiú le cólacha eile chun cuidiú chun faoinsaí capital aimsú, aitheanta agus aimsú, agus dul raig ó sin. Tá go níl go gaillimh le builú le canasíthe Ocean Energy Michael Whelan agus John McCarthy. Le na tarí is déanaí ó na trílacha mara a phlé. Seo mar a ibrion se. Nuair a hagan an tuisce isteach sa chuasan, brúann se an téir suas. Casan cuacht an téir turbín agus leis sin cruúthítear letrachas. Nuair a héann an tuisce síos, cruúíonn se follas, agus rian an téir an tíomhamuiste le línu, agus leanan an turbín a rai a casú sa trácéarna. Sin glúiseach leanúnach agus isce seo a chrúíonn an letrachas. It survived what, like 40-foot waves or whatever? Or what? Within its first week of deployment in 2006, December 2006, within its first week of deployment, it experienced a 1 in 40-year wave. That's a wave you get every 40 years. Tá ború faoin tionscail fuinniú mara ar fud a dón. Tionscail gur fiú 200 billiúna. Tá rás ar bon le teachtar an ballachas éifeachtaile le cuacht na donna smachtú. Gridin John McCarthy go bhfuil technoliacht Ocean Energy chun tosaí ar gach omthar mar gheall ar an gléas atá cruúthíthe agusan. There's a fantastic opportunity for the country to develop its own industry. We missed the opportunity with wind here in Ireland because we ended up importing all our wind turbines. Over the next 10 years, we were going to be spending $1.5 billion every year in importing and servicing foreign technology, and that is money that could be going into the Irish domestic economy. In simple terms, for every megawatt of wind we have installed, we've got approximately 1 job, whereas the Danes who took advantage of the opportunity, they've ended up with over 8 jobs per megawatt installed. And in terms of developing an industry, in relative terms, it doesn't take a lot. The Danes put about €1.5 billion into developing their industry in terms of grants, incentives and feed-in tariffs, etc., to give them a brand new industry from which they could create exports. And for that $1.5 billion they invested, they're generating $4.5 billion every single year. Now, this is our control system for the device. Wow. This technology was tested on a simulator in Cork. John, in general terms, when these devices get scaled up to full scale and they start producing, well, 1.75 megawatts. Which is the equivalent of, like, give me a kind of a general human scale for that. In terms of power output, that would cover, somewhere around 1,000 houses. Wow, okay. Per device. Per device. And what you would have would a farm of maybe 50, 60, 100 of these devices. Which would power up a city? Absolutely. I guess John agus a cólacha tá gléasacha buntáiste bhaint as an tunscail nua seo, tunscail fuinneamh na mara ina nuaite, agus tá andíal spéis ag na tíre móra sa dam. Fechan ar na bailí chun na fuinsaí agsúla fuinneamh a bhéadú agus a leanú agus iad a chóthú chun cóchtach ar a fáil. I gás fuinneamh na mara ar lí is si an capal is déirní sa rás. Tá gaí bhád chun tosaí, tá cuasaí gréine chun tosaí, agus an níos tá fuinneamh na mara a teacht chun cín. Darlam sa tugadh siad rábhíonn déag eile
le go meach sé ag an level ar chonan le gogaí agus grían ach ní sé mór sin ar cool agus a cheapá I gás na húnéirí le Ocean Energy níl ar a gomas níos mó airgad a áardú os na buink agus nó in éan tá deachar le him ping an ruá álas na buink fel láthair. Bégan dul agus airgad a lorug ó venture capital nó ó private equity sin an dá interest mó tar fáil up. It's the Senate subcommittee that's holding it up, isn't that right? Yeah, and I believe that's still the case. That still hasn't been passed or through. How can I help in the process? Because obviously there's going to be a process for application, I assume. And does that have to come in partnership with a utility or a state entity in the United States, or how does it work? We would be making the application in conjunction with Dresser Brand. Oh, with Dresser, okay. Dresser, who are based in Houston, in Texas, and would be very well known in the oil and gas industry. They also want to have Tá cruníthe mar seo ionta táhairtá don níl sa dóigh go bhfuil an teolas ar fadaige agus é a lorg inistíochta do Ocean Energy. So the timeline to all this, John? The information that came back through those was that it was expected perhaps September, October of this year. Anítear nó áireach mar chean donna cachratha gró is táhachtaí ar dón. Tá na hinstitúidí móra airgeadais ar fadan seo, chamáile mór chistí an eisteachta. Caithí níl stocareachta dhéanú do Ocean Energy chun airgead a bhealú hocu. Tá dúchlan mór as a chóir. Tá dearcha anna fad termach ar an gcineacht ar an ggólaigh seo taistíonn ní hamháin gomach rá ar go ibre agus ar go inistíochta ach gomach rá hán ó héamh tógáil na cólaachta I gcóir jobaní a crochú in éireann le hais rá bhéir ar an inistíocht hain taistíonn tá fís a chu siúd gomach na gléasna seo á dhéanamh in éireann mas féidir nechar I gcóir mar agad damda. Níor híam síos chun cuidiú le daoine a fechan cad is félim sa dhéanamh chun cuidiú le a gcuid gnóthaí ás. A bheith an ráló go má cánta nach bhfuil siad ré, nach bhfuil siad olamh go gahan siad níos má am a chahabh ag olamhú an cás nó ag olamhú an gnó hain. Nó uaireanta go gahan siad mach ábhacht na bhéanamh ar an cóhéanamh atá ar an bhar banisteachta. Beidir nach bhfuil na daoine cearta leis na scin na cearta san áit cheart chun cuidiú leis an chéad chéim eile a thógáil mar ceann den rudaí is mó éachan inistóirí go grín ar ná cóhéanamh na fórna banisteachta. Bhfuil siad maith agat don job. Bhfuil siad an an mar a hasan siad an abramis an busca seo a thógáil go dtí level a bhhaid níos sophisticaúil bhfuil ar a gomas a sin éanamh nó an gá daoine nua le talan nua a thógaisteach an insan cólacht chun cuidiú le dul go dtí chéad céim eile is agus in spinne go mbíonn sé sin ina cheist. Tá go leor ó daoine in san Arnáil generálta de chóirt go ná dhéanaan eilehéad oscail dúirsaí dar lumsa tá sé bhád níos tábhachtaí a hiiscin cattá leis tíirlan dúir sin san an scrín tú é.
Iniu tá níl a builú le dúnló cahan, Juliador agus danne a cheanarí gael verice, a tá gerí codú a hort chun cuasaí economiaachta inéirin a bhisú. Is gas na golachtaí beag agus tá cúpla ceanna chun cúpla client anna bheag. Tá ceann anna spéisiúil i teachtáil éire Ocean Energy lunathe gorcaig. Chroigh siad an gléas nua seo a churn tú amach an bharige agus ginan sé electricus ó lúiseacht nó dainte. Cad é na bantáistí? Stoim sa go bhíon rud is tábhachtaí le tuiscin mé ar cuasaí cóireachta an bragam san ná go sé bunathe ar haide agus ar haí. An dá gnééis sin Harbh tábhachtach. Taide ní féidirlam a rohan béimechar ar taide, ní mórad fista go nó a bheith agat agus is a bheith agat catá tarlú agus cad a bheits a tarlú ar lámháin agus an lábheile tagan an taí a gceist go mór. Ní hamháin mar ar teanghválacha agus den na teanghválacha sin anhaach na ceangail sin go féidir le dhéanamh do lucht go nó. Ach an taí a bheith agat chun an cháirde sin a chur ar an gléant. Ní ghfuil tú a ddíreach ag oscail dóirse do dhaoine. An scéalatá ná an bhuiil, an seans agus an cuaitimh. Sin críláir, sin na elementí atá i gríláir an formula go gaiithú a chorascóir inéistóirí. Taistíonn fis a bheith go ó haide agus ó bhealaí atá cruthí go féidir a chruthú, cad íomh na costaisí, cad íomh na seansaní, cad é an bhuiil, agus cad éach taró heh cuaitimh, bhfuil si chun learmór airad a dhéanamh seo, amachchan seo, bhfuil siad sástúil an féine acu fannach go ceann deimlína nó cuaighlíon déag sa leháin siad sais eis chur ar an inéistíocht, ce go fad agus tá siad sásta fannacht, agus tá inéistóirí difriúil níl gach inéistóir mar an ggéanana tá réimse lehéna inéistóirí mar a bhíonn mar ball, agus ina meas tá inéistóirí tá sástastal sa chans, rusca gnó a ghlacha, inéistíocht allmhór a dhéanamh agus ar ball fannacht go féinach ar brabach dhéanamh as an inéistíú sin. Nuair bhíonn tú ludathe i Americá, bíonn muillehéadí a gcónaí ceangail le baile. Idir nuacht ar Delafís, ar an Scoileán riamhreachta, ar a bhón, le Skype, le Texáil, so bí me deanghil leis an baile an tabhar fad. Ní amháin go bhfuil a bhla dúchas an gáard a chrí níl, tá sé ionta passionanta fan ghuilig chomáid. Bhíon sásta mar stát an aróg leis le poblachta héireann an gealtanas a thug siad do fáiste na tíre a chuir meach gaige résulta ar tuil ag gach duine sa tíre. Ach tá muid a bhád an target sin. I mean, tá muid them feels like light years away, you know? I mí na Baltaine thug rialtas na héireann corú do níl a bheith mar spéisialta ag cuairt starúil an tuachtar an Obama. Le 5 bliain na déag an nuas, tá níl ar ghuiine na gael Americanach, atá ag láidre na nascanna eacnamaíochta idir na Stáit Aontaithe agus éireann. Is dis se seo do níl, na nascanna sin a neartú. Sin róla bhí agamsa ná dúireach le carú leis an giste gailmheireachánna ché cinnte gomach na daoine ceart láthair san áit ceart ag an am ceart. Thug ifig an trí sé chuirdom héananig agus daoine eile teach go dtí an pobl bháin seo taobhíordaim agus ó sin gagan ardán ag méid an tuachtarán Obama tuacht óráid agus ar nó an tí sé chéine tuacht óráid ar ball beag do slua mór mílteach.
rud is tábhachtí a dúirteach stoim ná gur ruirte gur raibh a féinmhaoinín na hÉireann ag éirí a ríist agus gur raibh an partnéireacht sin an cheangail sin ar éire agus America chá tábhachtach agus a bhí sé riad agus níos tábhachtí fós agus gúil todhchaí bra geall an don dáthír. Sin an teachta go bhfuil tháinig amachchas an óra a thug sin anhachtach de éire anhachtach de America ach de hir beag ní féidir an ócha béime ar an ríthachta bhain leis méad dúirt Obama neog mai ar éire hain agus an chuí ar óig le dul cíine anamh sa todhchaí. Lán de bhócas, lán de bhaoinín, lán de todhchaí fada rathú. Ní rag sé fan bhain réon éiles tíar a gáfacha leir sé Albert Omlán an neog. Thug sé sin anna fleisio dom sa go Carson da agus mé cinnte ríist go dacín se le chuircí na Gaige bhfuil uchtán Verica a teachtain seo agus ag leir Gaige rá os cóir slua áhilmhór an seo. Tugadh sé sin gréasa agus up do crí do lucht leir na Gaige sa tíir seo agus ar fud an down tá na mílta dín America chu spéis na Gaige agus léirigh uchtán Verica an measatá aige ar gultar ar éireacht agus ar dean go hain. Bhí sé sin anna hácht go Lí tá seansaigh éire bheitsáis mar microcosm ina inhéantar rudí ás agus ása agus sin dulmachchaí an dam le targa nó le seirbhís atá tastal an dam. Sa Verica tá luas fé gachrad, tá scála agus tá capital ar fáil. Sin an difricht is mó éicimse. Tá an difricht anmhór maiolala an scála maiolala teachtadíir an capital. Má tá smíanamh maithagad sa tíir seo tá seansa go bhfuil agus an rud a chruthú agus olraig agus í ás agus gó a bhhaú as sin se bhhad níos deacra fós é sin dhéanamh éireann. Feos air ach tar fós deacra de sin dhéanamh éireann agus má tá ahrú cultúr tarnamh éireann agus credim go bhfuil se sin go gamuid fechan amachchan tamar fad fechan ar cadíad na seansan atá fáil ar an ardán damda dar scuilina dar dachas dar goil cruíochta agus rudí nóchrathú atá ghfuil éilehhartha ar an fud an down agus caiig idir an Arnold Friedreideach agus an rialtas teachsús le polisathe cíalmhar maiall ar VC capital chur fáil cuidiú ní teachtar na capital chun gan ás. Like the big moment? Yeah. Shadow Peter. Ever hear Peter go? Peter gets all the good angles. Is that? His speech as well. Well then, not a problem. Ará sin éireann tá lucht Ocean Energy a gobar láfa agus iad a fannach a géir le scéal ó Verica. In terms of the future of the industry, it is going to happen. In terms of our technology, it has happened and is currently happening in terms of a commercial scale device. We've proven the device at sea for nearly 3 years at this point. No other device in the world has been that successful. We believe, given the way things are shaping up at the moment and the interest that's coming from the United States, it's quite likely that that will be where the first commercial device may very well be installed because of a number of different factors here in Europe because of the recession, but primarily because of the interest that's being garnered in the States through the introductions that Niall has made for us with the DOE and other relevant authorities that has attracted the industrials into our space and give us an opportunity to be commercial with our device in the States. Quick and easy access, quick build, with keeping the strength in mind, keeping the oscillation of the whole thing, keeping all that correct. There's almost zero maintenance on these things, Michael. There's almost zero maintenance. I mean, I'd be looking at putting these offshore, and I would expect that we could leave them offshore for 10 years. Really? Wow. We shouldn't have to touch them for 10 years. Wow. We also want to look at the possibilities of building them in concrete, because that makes them cheaper to build and lower maintenance yet again. Tá gléas John agus an cuincap seo chruchithe ag level 1 cheathrú chuid an scála tá riachtanach. Nis an chéad inistíocht capital eile tóg sé go dtí an scála omláin céireúir den méid mar atá sinniuh agus caithfar sinna cruthú mar sin tá chéim eile le dul. Ní féidir le John agus an cólacht dulgadí an chéim sin gan an cruthú sa bheith acu don scála gléasú atá có fé láthair. Tá sé sinna có agus níos tá siad olamh agus ré an taon cheiste tá fáilta ná bhfuil na inistóirí sásta dul sa chans agus an inistí aon bheith an buinte seo in saoil dulcin cín an gléasáirtha seo agus credim ghuiil na inistóirí ar tí an cinine sin aanamh agus sara fada tásúla go leiste do cúpla mí go mbeidh deascéil ag John agus an cholacht.
A mí na sauna ga vílas na hínéag, hannig scéla go níl, gur san meid pártí nua in estiach da Janu in Ocean Energy. Anna Hasta, tá sé sais Anna Hanifach le párteach I rud atá dulcan cín alcohol rud Fiontraí teach amachas éireann agus atá dulcan cín an ardán idirnáisiúnta. Iad siúd ar dhéana an obair cruaig ar fad, cuidiú éigean ó muhéamh sé de ach iad siúd dhéana an obair cruaig a chréad ón chéad lá go dtí an láinneamh go náir óchló agus táig airló agus tá mé Anna Hasta dog. Tá Ocean Energy bred dochasach van tauchaí agus na cantina go rá a dríd hain agus na ineisteoirí úra go fáil.